Ateş böcekleri qonuzlardır. Dünyada olarnıñ eki biñden ziyade çeşiti bar. Ateş böcekleri Antarktikadan ğayrı er yerde yaşay. Olar o qadar farqlılar ki, atta bir yerde qonuzlarnıñ bir qaç çeşiti yaşay bilir. Ateş böceklerinden kelgen ışıq olarnıñ tili sayılır. Yani olar bir-birine işaret ete, bir şey aqqında haber eteler. Ateş böcekleriniñ eñ balabanları Tailandda yaşay. Qorqunçlı körünseler bile, zararsızdır. Dişi ateş böcegi avuç qadar öse bilir. Olarnıñ qanatları yoq, ışıq ise qarındaki müçelerinden kele. Er bir ateş böcegi ışıq saçmaz. Qonuzlar ömrüniñ büyük qısmını qurtçıq şeklinde keçireler. Böyle sıfatta eki yılğa qadar yaşaylar. Ösip çıqqan ateş böcekleriniñ ömrü eki afta süre. Olar az aşay, yımırta qozlay ve öleler. Ateş böcekleri içün iqlimniñ deñişmesi, tarlalarda parazit ve kiyik otlardan qurtulmaq maqsadınen qullanılğan ilâclar, gece kökniñ suniy yarıqlatuvı neticesinde mahlüqlarnıñ bioritmleri deñişkeni bayağı telükelidir.